ku kekayu ngan. King aldo iti, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kekatamung patrona, i Santa Monica. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Ditz and Nita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Joel and Nor Turla, Ferdinand and Irene Lising and family, Lito and Sal Borja and family, Gilbert and Monet Sanchez and family, Edwin and Josie, Arsenio and Luna Cabiling and family, Gilas Palma and family, Romeo and Vilma Punsalan and family, Roel and Arcel Punsalan and family, Milagros Nagit and family, RV and Angeline Villegas, Anita Hison, Irma Dimacali, Arnel and Gloria Gosun, Severino Cruz, Mercedes Nucup and family, Loretta Perez and family, Celso and Noemi de la Cruz, Oliver and Marilyn Torres, Arnel and Gloria Gosun, Angela Canlas, Leonida Palma. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Marisa Medina, Ramon Villegas, Josefina Peña, Brent Marco Bravo. Special intention, Emerito Barrera, Engineer Jesus Punsalan, JP Lopez, Doreen Limbitco. Good health, Mark Decliner Bayani, Ray Diaz, Rosel Montemayor. For successful operation, J. Francisco, Rafael Joaquin Palma, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, former Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalaguang kapaldanan da ri Marisa Nagit, Liwayway Musngi, Antonio Gatpolintan, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Oliver Pabustan, Michael Alfaro, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Charito Obsequio, Joy Manalo, Eliza Rain Tulio, Janet Lacap, Aida Ocampo, Virginia Sumawang, Larry Lacson, at Pearly Canlas. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Anuario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Rafael Luis, Monsignor Constancio, Luisa, Fortunato, Asteria, Lita, Manuel, Romeo, Remedios, Lolita, Allen, Christopher, Casamira, death anniversary, Isaac, Zenaida, FPJ, Rodelio Senior, Felix Senior, Serafin, Eufemia, Josefa, Arturo, Teresita, 40 days, Florentino Junior, Agapito, Alfonso, Jose, Javier Senior, Lamberto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung banal a misa, panimunan ne pu ning kekatamu pung Arsobispo Emeritus, lubus kagalang-galang Paciano B. Aniceto, D.D. Indung mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawa mu ning alang kawangis, at Indu Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ring sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kekayu. At keka mu rin. Pagmasusyan taya ing piyesta ning kekatang patron, Santa Monica, at 30 banuang panalangin at katapatan king Ginu, akumberti ne ing anak na San Agustin. Kanita, lalu tang numawang kaniting piyesta, sisian tala at pagkalungkutan kekatang kasalanan. Ginu, ika ing ginawa kang Santa Monica, uran ding talasawa, ding ima at ding mebalu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika makapagbayung lub karing dakal a malililik kapamilatan ning matimyas mung lugud alang kupas a panalangin. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika minantabi kang Santa Monica, king kayang pamanalangin at pamagkasakit, apagbalikan ne lub ing kayang asawa at ing kayang katuangan at ing kayang anak i San Agustin. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, pangapatawad ing kasalanan tamu, parati sa manatiling tapat king pamanalangin at pamagsakripisyu, anggang idala na katamu king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. excelsis, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tigilan da karing lua nang Santa Monica, ban ikomberti me i San Agustin king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan ding kayang panalangin, saupan mu keng gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasan ibat king libru ning Eklesiastiko. Nuan ya ing lalaking ating asawang tune maganaka. Midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki alalabas no king kapayapan ding banuang miraragdag king bie na. Ing mayap a babai metung yang maragul a kalam a mipagkalub karing lalaking atin takut king Ginu. Mabandi la man o kalulu, manawa la panandaman king sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinanan ning babai ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu. At ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan a pusu, alang akasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu. Ing legua na ning mayap a asawa, king maayus a pamibale-bale na. Ing amanu ning Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ibat king kalalaman, Daraing ku keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sang tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, nung ika tatandanan mo ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan. Dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. At ing pamanyawad ku king saup mu. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku. At atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu. Migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Manaya ka king Ginu, o Israel. Uling king Ginu atyu ing pakalulu, at ing malam a pamangabus. Ya mismu ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing mebalu, ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu atin yang anak o apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sariling familia ra, at mabiasang mablas king utang dang lub karing karelang pengari at apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila at alang apanaligan metung man, ban lumingap kaya. Ala yang aliwang aasahan, nune mu ing Dios. Aldo at bengi, lalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios tungkul king kailangan na at aduan na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibiebie mipnung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibiebie. Ninuman e biasang sikasu karing sarili nang kamag-anak, lalu na karing galame ning sarili nang familia, painggulut ne king kasalpantayanan, at maigit ya pa karokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu. Sukat e ya mibaba king edad a 60 banua, mekatamisan ya mu mekiasawa. Sukat babai yang pikaluban karing dapat nang mayap, at balu nong inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos a bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing taung atyu king kalipitan, at mekilauk ya king miyayaliwang pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Maus kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu king pasbul at mibuklatanan kayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. I Jesus ngana, Makalunus na kayu, ikong eskriba at Pariseo, hipokritas! Mengari kayu karing pantiun a pininturan maputi a masanting, akakit kilwal. Dapot kilub, mitmu la king sablang dinat at karing butul da ring mete. Makanyan kayung mayayakit karing sablang tau. King pilalawan, balamu mo, ano anti pangayap, dapot kilub, mitmu kong pamagkunwari at karokan. Makalunus na kayu, ikong eskriba at Pariseo, hipokritas! Igagawa yu lang mangasanting a pansiun ding propeta, at palamutsan yu la ring monumentu ding mangayap a tau, at ngayung sasabi, "Nung mabie na kami sana kanitang panaun da ring kekaming pipumpunan, agyang nanan da kami e ke mekiabe king pakamate karing propeta." Ikayu na mismu, tatanggapan yu na ngeni king kekayung pamagsalita king anak da ko pin detang mekamate kareng propeta. Sige, isundu yu itang pigmulan da ring pipumpunan yu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manatili tamu pung makatalakad. Kaluguran ming Apung Seto, Obispo Emerito ning Kapampangan, Among Dixie, kekaming kura paroko, Among Ed Musni, dating kura paroko keti Mexico, ampo rin ing kapatad at kayabe ku pung pari, at kekayu ngan pung debotos at anak nang Apung Santa Monica, mayap a yabak pu at masayang fiesta kekatamu ngan. Palakpakan tayu pu i Apung Monica. Aku pung inatasan nang maghumilyang Apung Seto, at ing pinili kung ebanghelyu, wa pin pu ing ebanghelyu tamu talaga ngening abak. At mayap a oras pu, lalung-lalu na kareng ima, kareng ima na magsakripisyu, alang sawang susuyu, magserbisyu, manese karing anak da. Imang magdili-dili, imang mebiyuda, imang matua, imang anak, para kekayu ngan pu ing misang iti at mayap a oras pu kekayu ngan. Keni pung ebanghelyu tamu, at balamu at nekamua i Jesus karening eskriba ampong Pariseo. Uling keng matsura dang ugali, magpaksakit karing pakakalulu. Bali pu nung yatyat taya rening amanu na ning Ginu keng sitwasyun ta ngeni, siguru reng kamuanan na aliwa reng eskriba ampong Pariseo. Siguru kamuanan na ning Ginu ngening panaun iti, makalunus na kayu, ikayung senador ampong congressman. Payaus ko pa mang Your Honor, pero mitmu kong buluk at pamangurakut karing kekong katawan. Siguru pu ilwalas taya pa. Makalunus na kayu, ikayung manungkulan at atyu keng kapangyarihan. Mengaku kong sumaup kareng pakakalulu, pero ing paralan yu, mikukwalta kayu king pamanyaup yu karing pakakalulu. Panupaya da pu ring kapatad kung pari, siguru yabe na katamu ning Ginu. Makalunus na kayu, ikayung obispo ampong pari, mitmu kong pamagkunwari neng kai. Siguru ilwalas taya pa pu kekatamu ngan. Siguru sabian na naman ning Ginu, makalunus na kayu, ikayung pengaring lalaki ampong babai. Neng sabianan yu ring anak yu, balamu ninu ikayu, balamu ikayu mung hustu, at ikayu mung ating karapatan. At siguru walas tayu pu, kareng anak, makalunas na kayu, ikayung anak a lalaki ampong babai. Balamu, kekayu ngan ing upaya at ikayu mung ating karapatan at ikayu mu ing hustu. King makuyad a sabi, ing pamaramdaman na ning Ginu, ing buri nang turuanan, aliwa mu pu reng eskriba ampong Pariseo. Pamaramdaman na katamu ngan, itamu ngan lalapit at mamaus kaya. Tuturuan na katamu ning Ginu, at iyang buring paganaka kekatamu ing Ginu. At nanu iting paganaka na kekatamu? Anya pung migsalita ing presidente tungkul kening kurakut na malilyari ngeni, ngana karela, "Mahiya naman kayo," ngana. Dagdagan ke pa pu ita. Siguru nung aku magsalita kanita, sabian ku, "Mahiya naman kayo sa mga nanay ninyo." E la man miapektu nitang "Mahiya naman kayo." Manhid no pu reta. Pero nung sabian ku la siguru, "Mahiya naman kayo sa mga nanay ninyo." At iku pung abasa kanitang metung talasulat ngana, "E ku gawang metung bage na e ku pwedeng pagmaragul at marine kung sabian kang ma ku. So, nanu man gagawan ku, dapat agyu keng pagmaragul at agyu keng ikuwentu kang ma ku." Pagmasusyan tayu pu ngeni ing kafiesta na ning metung a masuyu, tapat at malugud a indu, ya pung Santa Monica, na indu nang San Agustin. Maswerte ya pu i San Agustin, atin yang metung a mayap, masipag, masakripisyung indu, kalupa nang Santa Monica. Itamu ngan pu kailangan taya ing metung a indu. Ali mu metung a indu, kailangan taya itang pamanyuyu na, sakripisyung gagawa na, at pamagsilbing binye nang Santa Monica kening anak na at king familia na. So, king makuyad a sabi, nanu pung paganaka na ning Ginu kening paganaka na kekatamu ngan? Maniwala ku pu, simple mu, simple mu. Mika kababan lub kayu, kalupa na ning metung a ima. Ita pu, simple mu ing paganaka na ning Ginu. Mabiasa kong mika kababan lub karing pusu yu, kalupa na ning metung a ima. Ing ima na e manayang bayad, e manayang pansin, e manayang ablasanan, nune gagawa na mu. Uling king kababan lub, uling king ganaka na, uling king lugud na. Ita ing buri nang ayawa tamu ning Ginu. Mika kababan lub. Uling ya mismu, yang mumunang diling larawan ning kababan lub keti yatu. Metung yang Dios, mibait yang anting metung anak, king metung a sabsaban, nanu pang kababan lub panintunan tamu. Metung yang taung banal, pero e payaus banal. Metung yang taung ating otoridad, atsyungan kayang otoridad, pero sinuyu ya. Inaus na la ring alagad na, sinuyuan na la, inos no bitis, liguran na la, pepatawaran na la. Mitmung kababan, inmung papakit na ning Ginu. At inggang aral na, tutur ya king kababan. Nung bisa kong maging muna, magpatauli kayu. Nung bisa kong sumuyu, sumuyu kayu, e kayu magpasuyu. Nung bisa kong maging marangal dili, magpakumbaba kayu. Paulit-ulit, ita ing aral na ning Ginu. Kareng anggang sasabian na, ita ing paganaka na kekatamu. Mika kababan lub tamu sana. Uling potang mababa ta lub, karin taya akit talaga ing sarili tamu. At karin taya mu talagang akilala ing Dios. Atin pung metung matuang sinabi minsan kanaku, ana, "Among," ana, "mengari yang danum yan," ana. "Ing danum, mulai at mulai, bisa ka oli king lugar a mababa." Ing grasya na ning Dios ngana makanyan mu naman, munta ya't munta king taung mababa. Uling istung matas ka, ala na kang puntan, angga na ka karin. Pero istung mababa ka, punta na ka ning grasya na ning Dios, at karin ka, ditak bagya-bagya, miangat na e mu man balu. Ini pu ing panalangin tamu ngening kafiesta nang Santa Monica. E mu maging mayap a indu, e tangan indu. E mu maging masunurin a asawa, e tangan pu talasawa. Nune itang kababan na, kababan, mitmung ganaka, mitmung sakripisyu, mitmung lugud para karing kaluguran nang binie na ning Dios kaya. Apung Santa Monica, ipanalangin mu kami. Amen. Talakad ta pu. Pasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku Ibpa ning sablang kapaldanan at tula, kasanmetung nang Santa Monica, manigapu kaming mipnung kapanaligan at lugud keka, pauli da ring miyaliwang pigagap anting metung a balayan, a inaus mu karing makatuking kayadwanan. Ing kekatamung yampang a panalangin, ipanalangin mu ke sa Indu ming Santa Monica. Para king tune Iglesia ning Dios, keti king yatu, ban gamitan na ing keyang upaya, ban manaral at magpalaganap king mayap a balita. Uling iya mu kabud ing Iglesia, a telakad ning Ginu, babo ning batu. Kabang gaganakan tala ring amanu ning Ginu, ika ing Pedro, at babo ning batung ini, karin ke talakad ing iglesia ku. Agyang ding baspul ning Hades, e la manyambut laban kaya. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung Arsobispo, i Florentino, at ing kekatamung Arsobispo Emerito, i Pasiano, ding sablang obispo, pari at diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan, king Dios, king Santa Iglesia, manatili la sanang masigasig king pamanyuyu ra karing sabla king miyayaliwang aspeto ning bie, lalu na ing pamag-ain ganap a sakrifisyo king Ibpa. Manalangin tamu king Ginu. Para karing mayupaya at ating kayupayan king gobyernu, mananu na sanang agamit da ing karelang upaya ban sumaup, lumingap at sumuyu karing karelang sasakupan. Uling ngana ning Ginu, bigsak na la ring mayupaya ibat karing karelang tronu, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang kayanakan, parangalan at pamintuan da la sana ring karelang pengari, nung makananu nang yuyutus ning Banal a Kasulatan, igalang me i tata mu at i ima mu, at ika, minawa ka bie at magluid ka bie keti king yatu. Manalangin tamu king Ginu. Para karing kekatamung familia, ban maging salen no ning lugud at kabanalan. Miyubug la sa ring karelang anak agpang king amanu ning Ginu, ban dagul lang ating sikanan, kipnuan king kabiasnan at grasya ning Dios. Ituru do sa ring pengari ring karelang anak, kapamilatan ning sasabian ning Banal a Kasulatan. Iyanad me ing metung a anak king karampatan a asal, anggaman king tumua ya, e na ka kalingwan. Manalangin tamu king Ginu. Para king balen a pigkalub ning Ginu kekatamu, ing balen Mexico, ban lalu tayang pakamalan at pasulungan, kabang pupusan taya ngeni ing pamigaganaka king keyang pangatatag. Pasalamat tamu king Ginu para karing grasya, kapasngawan, at kasalpantayanang binie na kekatamu. Manalangin tamu king Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. O Dios a Ibpa mi, ding tangis nang Santa Monica keka lang pekiramdaman. Kapamilatan na sa ning keyang panalangin, pagkaluban mu kaming kapaldanan at katmuan mu ke king tula ikaming manalig at sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balu kami. keta king kekatang daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, iting sakripisyung daraun mi king kapigaganakan kang Santa Monica, yatad na sa king kekang balayan ing kalam ning pamisanmetung at kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. Yatna yu ring pusu yu. Salamat ta king Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at pakakabus, pasalamatan da ka sablang panalangin at nuan karin. O Ginu, banal Ibpa, mayupayang tutu, at talaga ngan Dios, kabang parangal mi i Santa Monica, babayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamimultung mu, lalaki at babai makapasubali king kabanalan. Babie patutu king alang kupas a lugud. Agian da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasapan kapamilatan ning alang likat dang panalangin, ban magbie king tanda nang magligtas upang upaya. Uli nita, kambe sablang koro ding angeles ning banua, daranit kami king keka ligaya at alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal a Ibpa, at mitula la matapan a kapupurian, uli king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristo a Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalam mu king bie ing sabla layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta batbat king kayaslag ding aldo, angga kayalbug na ing dalise daun mi ampon ing lagyu mu. Uli nita, Ibpa, pagparalagpu mi, pabanal mu ra sa king upaya ning kekang Espiritu. Deti ngan daraun mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. A minitus kami pagmasusyan na reting misteryo. Uli a mismu kanitang beng mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Kaya mu nang kabat ning kapunan kiwa ne ing kalis, pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum kongan iti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawad la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Gaganak mi ing maligayang pamaglasa at kamatayan ning Anak mu, maligayang pangasubli mie, at ing pamaitas a banua lain makasidyang salbung kadua nang panyatang. Dalan mi keka pilang kapasalamatan ing mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing pagamaw mi ngeni king Santa Iglesia, at kilalan me ing midaun king bie pan sakripisyu ning kamatayan. Pilan mu kaming misut keka, pagkalub mu sa king kami pasiknangan king katawan at daya nang Kristo, pikabluan kami king Banal Espiritu, a metung katawan at metung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang Nuan a Maria, kapin naman Birhen a Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang maligayang martir, kambe nang Santa Monica, San Agustin, at San Fernando, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinang kasaupan a lapatan at king arapan mu. Pagamuan mi, O Ginu, iti sanang ain ning pamisut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing Santa Iglesia mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan, i Leo ka-14, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, kambe ring sablang obispo, pari, at ning mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu nga sana tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming miyaun a bie at ding sabla keka mematula at memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King kautusan meng abus kekatamu, miyalkus king dibinung turu na, nga tamung manalangin. Datang kekami ing kayarian Patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Pakiasapan ing kekang pakalulu, para kami ikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan ampong bilugan agpang king kaburian mu, ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan kekayu. Pakit tang mikakapatad tangan king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Tia keni ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Atin tamu pung second collection, neng pung magfiesta tamu, iti pu makaparikil ya para king kekatamu pung saup king seminaryo. Dakal a dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manananusan nang deting sakramentung tatanggapan mi kaniting piestang parangal kang Santa Monica, ipagkalub da kekami ing kabanalan ning kaisipan at katawan, at yatad da kami king kekang dibinung bie, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. Viva Santa Monica! Viva! Palakpakan tayu pu ing kekatamung patulunan at happy fiesta kekatamu ngan. Mumunang diling kapasalamatan pu kaniting banal a misa, babie tayu king kekatamung kaluguran Arsobispo Emerito, Apung Seto. Ne pu, palakpakan tayu pu i Apung Seto. Makaimu naman pu kareng ka-konselebrante tamu pung pari a mekisanmetung kaniting grasyang pagkalub nang Apung Monica, kayabe ra pu. Mumuna kang Father Froilan, ne pu, John Froilan Cortez, ne pu, director ne pu ning Junior and Senior High School Department, ne pu. Makaimu naman pu kang Apung Alfred David, ing parish priest na pu ning Christ the Divine Healer Parish, keni king Santa Lucia Resettlement Center, keni king Magalang. Ang Apung Charlie, a dati tamu pung meging kura paroko nang kepunan din, nanung 90 na ku, from 1988 hanggang 1995. Ing kekatamu pung menaral, i Apung Raul, ne pu, De Los Santos. Thank you, thank you, Among. I Apung Noli, ne pu, Fernandez, ing rector na pu ning Archdiocesan Shrine of Apung Mamakalulu. I Apung Ed Musni, ing kekatang dating meging kura paroko mu namang keti. I Apung Pep Bakay, ne pu, kenya pung radio administrator, ne pu, ning DWBL 91.9, ne pu, Bright FM. Ne pu. Of course, kang Father John Lu Nucum. John Lu, ita pu. Ya pu ing prefect of discipline keng junior and high school, senior high school department. Ya pu kanu, anang Among Froilan, perfect of discipline yata, ne? Perfect. I Father Manny Santa Maria pu, ya pu ing kasalukuyan parish priest keni king Holy Rosary Parish, Angeles City. Apung Gabi Torres, ya pu ing director na pu ning Domus. Ne pu, i Apung Paul Velasco, suki taya pu ini, ing parish priest na pu ning Lourdes Annunciation keni king San Vicente, Mexico. I Apung Francis, i Fran Fran, parish priest ne pu ning San Antonio de Padua, keni king San Antonio, Lubao. I Apung Steve, ing siping tang parokya, ne pu, keni king Santo Domingo Parish. I Apung Rafi, ne pu, de la Cruz, kayabe da pu di Apung Gabi, at makaimu naman pu, aku na kanita, ne pu. Dakal salamat king sarili ku, ne pu. Palakpakan tala pu ring pari a mekisanmetung kekatamu. Kayari na pu ning banal a misa, di pung simpleng salu-salu, ne pu, makisanmetung tamu. Dakal a dakal pung salamat. Viva Santa Lucia, ay, Santa Lucia, Santa Monica! Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ginu manatili ya kekayu. Kambe reng kapatad kung pari, bibie pu ing tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu mayupayang Dios, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Ing kekatang Eukaristia, miyampang ne, pakipusan taya i Santa Monica king kayang kapibabatan, panalangin, sipagan, at lugud king anak na i Agustin. Salamat king Dios.